Me llamo Claudia Torgen, tengo 25 años, soy de Montecarlo, Misiones. Me enorgullece mucho, mucho de mí ser muy trabajadora y tratar de ser responsable con mi hija y mi familia. La canción que voy a cantar en La Voz Argentina va dedicado a toda mi familia. Son los que estuvieron desde siempre en las buenas y en las malas, y las he tenido malas, son los que me apoyaron, así que va dedicado a toda mi familia. ¡Estoy nerviosa! Eulogia Tapia la poma, al aire da su ternura, si pasa sobre la arena y va pisando la luna, el trigo que va cortando madura por su cintura, mirando flores de alfalfa, sus ojos negros se azulan, mirando flores de alfalfa, sus ojos negros se azulan. Porque te roban eulogia, carnavaleando. Porque te roban eulogia, carnavaleando. Muy bien, ya entró el programa, más tranquila ahora. Sí. Hola, ¿cómo estás? Bienvenida. Hola. ¿Cómo estás? Muchas gracias, bien. Escuchame una cosita. ¿Cómo te Sí, llamas? Claudia. Claudia. Claudia Torgen. Te voy a decir la pura verdad, Claudia. Cantaste Sí. fantástico desde que empezaste. Me pareció que tenías un timbre divino y me pareció que tenías que estar con quien te eligió. Básicamente, gracias. por eso no... Es decir, ni siquiera quería interponerme en el asunto. Me parecía que era como lógico y nada, lo disfruté mucho y bueno, por suerte da la impresión de que vamos a seguir disfrutando tu voz. Así que te felicito. Muchas gracias, muchas gracias. Claudia, mi sonrisa lo dice todo. ¿De dónde sos? Misiones. De Misiones. Sí, aguante Qué linda Misiones. tierra. aguante Saludos para Misiones. todo el literal. Claro. uy. Monte Carlo. Qué lindo sentirte cantar Esposa de Ñolín. Sí. Sí, qué hermoso. Bueno, la verdad es que cuando se trata de folclore, más allá de que parece que va de cajones, como que a mí me pasan un montón de cosas, ¿no? Me crié con esta música, pero también soy bastante crítica porque justamente me gusta escucharlo con sentimiento el folclore. Creo que le pusiste todo. Tienes un timbre de voz hermosísimo, me encantó, por lo menos la verdad es que impresionante. Y bueno, no te queda otra opción. Lamento decírtelo. que bueno, que quedarte conmigo. No. Si no, bueno, no sé. si No, vas a sos otro mi lugar. opción, era mi ¿Eh? opción desde el principio, así ¿Sí? que sí. Ay, Sin discriminar a los restos. ¿Vos me aceptás a mí? ¡Vamos, Claro Misiones! que sí. ¡Vamos! Felicidades, de verdad. ¿Me encantó? Y un aplauso a la banda, la versatilidad de la banda también. Muy bien ahí el bombo. Bueno, me encanta tenerte en mi equipo. Bienvenida y a romperla, ¿verdad? Gracias. Gracias. Bien. Sale bien.